querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to Sarah. Vai, Sarah. Your turn. Whoa! Oh! Agora vem da Sarah, David. Wow! Oh! Oh, a Sarah apagou! Agora vem da Gabriela. Vai, Gabriela. David, don't forget the top. Oi, Gabriela! Aê!